Padusi-padusi kini ko banyak laki-laki, iyo betul. Iya. Jadi yang 16 itu kan yang biaso dikenal kan sumbang 12. Iya. Baik, maaf. Urang asa kawin suku-sukuan. Samo asanyo, iduik marak-marin, kok ndak bacakak sakali 2 ari, sakali 3 ari, kok ndak anak cacat, kok ndak sarawa basandang je. Ketemu lagi bersama Sastri Bakri Channel. Ketemu lagi bersama Sastri Bakri Channel, tempat berbagi ilmu, berbagi cerita, berbagi budaya. Berbagi budaya. Ya, kali ini kita berbagi budaya dengan lamo bana menunggu untuk channel. Dek karano manjalang kalangkang baju nasib, bai manyabuang baju paruntuangan lah, lah tipih tapak tarompa mancampuah nagari Minangkabau. Akhirnya, alhamdulillah, basobok, basobok kini ko di acara peresmian Museum Sastra Indonesia. Setelah dengan Mendikbud dan Menteri Kebudayaan. Mak Katik, ya. Padusi-padusi kini ko banyak laki-laki, iyo betul. Ya. Dulu kecil urang sumbang 12. Ya. Ah, kini? Indak, sajak tahun 78 lah amak bantah. Oh, betul. Iya, di Taman Budaya, tatkala akan menjadi Taman Budaya dari Pusat Kesenian Padang. Tamasuak kato nan ampek lah amak bantah, nyo 16, langgam ampek namonyo. Tamasuak sumbangan 16 tu lah amak bantah. Tapi karano awak dianggap anak bawang, inilah urang gaek tu, iyo. Kalau dulu kan anak bawang, jadi ado urang nan labiah hebat pado awak mangakui sumbangan. Kalau dilantiakan tangan, diambiak banang cak jaguang, dilantiakan tangan gateh sikoan. Tu sumbang karajo bagi laki-laki, diambiak rantai salapan sangkuikan ka bawah, mambuek sipasai. Ah, kan itulah. Ya, itu karano ndak karajonyo, makonyo kata banci dalam Al-Quran ndak sobok doh. Ya. Kata homoseks ndak sobok doh. Kalaupun ado kata homoseks muncul, itu dilarang. Dilarang. Tegas. Iya, tegas, tegas, tegas. Sahinggonyo di tahun 82, ketika pergolakan antara orang-orang kebudayaan nan cokol di Taman Budaya, terjadilah sebuah penataran penatar seni, pelatih seni tradisi di Taman Budaya. Salah satunyo nan kami antisipasi ketika itu, kami sebagai peserta, Untuak Randai sebagai narasumber, apo yang kami antisipasi, persoalan sumbang. Sabalun itu, urang barandai laki-laki mamakai pakaian padusi. Ya, ya. Itu ditipu, Nggak dulu, ya. Ditipu urang 99%. Persis seperti perempuan. Makanya, kamar ganti ndak boleh diketahui urang, supaya urang jan kenal awak. Nah, itulah yang terjadi ketika padusi mamakai pakaian laki-laki, itu juo sumbang namonyo. Nan galembong tu pakaian urang jantan, ndak pakaian urang padusi. Kalau lipstik masih diabaikan, kenapa? Ketika anak gadih balipstik, itu kami seluruh pemain laki-laki makan siriah. Jadi masih agak diabaikan, ndak lo dikategorikan ka sumbang. Kini kan ndak, nyo makai galembong, maskaranyo muncul, ameh-ameh siko mangkilek-kilek sagalo macam, anting dipakai. Itu jaleh bujang gadih. Jadi sumbang pakai namonyo. Jadi yang 16 itu kan yang biaso dikenal kan sumbang 12. Ya. Baik, ado sumbang manyusun duduak urang sumando ketika terjadi kawin sapasukuan. Awak urang sumando, urang Tanjuang, bini urang Tanjuang. Ketika baralek lai, ciek lai, di ma awak duduak? Sebagai urang sumando, ka manatiang-natiang, sebagai mamak rumah, di ma lo awak patuik duduak? Ya, ndak buliah doh. Zaman Papa Zaidin Bakri dengan Fatimah Nur samo-samo suku Tanjuang, kan? Tapi kan nagarinyo lah beda. Cuma dari baraleknyo di ma? Sorry, maaf. Urang asa kawin sapasukuan. Samo asanyo. Cacat, iduik marak-marin, kok ndak bacakak sakali 2 ari, sakali 3 ari, kok ndak anak cacat, kok ndak sarawa basandang je. Mukasuiknyo, Pak, lah, kalau awak urang Solok, Urang Padang barasa dari urang Solok. Kalau samo dari Tanah Garam, Tanjuang samo Tanjuang, jan kawin. Nah, tapi kalau taragak jo babini jo urang Tanjuang, awak Tanjuang urang Solok, Tanjuang paling Bukittinggi lah pakai. Janlah Tanjuang, Jadi, Sariak Lahan Tigo atau Tanjuang Talang Bungo, umpamonyo. Jadi kalau sasuku, sadaerah, jangan, jangan. Ado pituahnyo, jauah dicari suku, dakek dicari Hindu. Jauah tu, jauah ko mukasuiknyo ko, sobok awak jo urang padusi di Tanah Data, di Jakarta. Lah pacaran sagalo macam. Dah kampuang dah di ma? Ambo urang Padang. Ah, suku dah Tanjuang. Adiak di ma kampuang dia? Lo di Solok. Suku adiak Tanjuang lo, jan. Urang Padang tu barasal dari Solok, apolai Tanah Garam, ya. Kalau nanti dengan beda suku, jadinya, kalau nangisnya gini. Kalau nangisnya gini, kok. Itulah mendudukan persoalan. Jadi, katonyo sumbang. Yang tiga lain? Pialah duo tadi. Sumbang bagi laki-laki. Sumbang bagi, di kami manyusun, indak manggeser duduak dalam alek. Sumbang indak manggeser duduak dalam alek. Sumbang indak manggeser duduak dalam alek. Situ kau suduik rumah masih panuah. Awak bisa duduak ka situ. Urang lawan lah situ, ah. Atau awak ndak buah bageser kian pia jo lalu-lalu. Jadi, ado barapo kato sumbang. Kalau untuak labiah jalehnyo, nomor sas ado, iko ambo kirim, nan lah ambo salin. Jadi catatan. Kato nan partamo tu kato pusako, kato buek, kato dahulu, kato kudian. Lah, sudah tu, sudah iko kato mandata, mandaki, malereng, manurun. Sudah iko, kato pangulu manyalasai, kato alim, kato hakikat, kato manti, samo lidah, kato dubalang, kato pandarai. Abih iko, untuak kaum ibu, kato bundo, kato nasihat, kato mandeh, kato ajaran, kato padusi, kato mamacah, kato anak, kato manantu. Ampek langgamnyo, say. Ini ado buku tu, Mak? Ah, ndak ado, siko banyak. Ini ibu yang luar biasa dalam menjaga warisan budaya kita, terutama nilai-nilai budaya kita. Sastre Bakri Channel.